Ẹghẹ erhunmwu ọsẹ Ẹdo hia wa la rre, ne a do na erhunmwu, ne a do na erhunmwu Nọyaẹnmwa. Ma tie ebe ne ọ huanrẹn, ebe Ecclesiastes, ebe Ugamwẹ, uhunmwu 3, oviẹn 1. Evba ni khare wẹẹ, wẹ ghe emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre agbọn, ehia mwẹ ọna, ehia mwẹ oghẹn. Emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre ototọ ẹrinmwi, Nọyaẹnmwa ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na. Isẹ, ne ima guan yan vbe banbanna ọrọre wẹẹ, ẹghẹ ruẹ ọ gha rre, ẹghẹ ọghe uwẹ ọ gha rre, a gha miẹn ẹghẹ ruẹ, a gha miẹn ẹghẹ ruẹ. Vbene ma miẹn ọnrẹn, Nọyaẹnmwa Osanobua, u ye emwi hia fẹẹrẹ, ehia rre uviẹn, ehia rre oghẹn, ehia gbae. Ọkpa ẹre ne ọ kẹ yi, u vbe rhan ma aro ne ima ya dẹghe ẹre, ne ima ghẹ ma agbọn zighi ẹre rua, ne ima ghẹ rhie agbọn ye agbọn obọ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹhẹn. Wa gie ima ta uhunmwu, ne ima ghe emwi ne Osanobua yi vbe uhunmwu otagbọn. Wa gie ima ta uhunmwu, ne ima ghe oghẹn ne emwi hia lele. Wa gie ima ta uhunmwu, ne ima ghe vbene Osa ya mwamwa emwi hia hẹ, ọ ka dee, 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 ọ ka dee. U ghi ghe owẹn, u ghe eke ne ọ ye, eke ne ọ la, ẹre ọ la. Ẹ bẹghe, u ghi ghe uki, eke ne ọ la, ẹre ọ la. Ẹ bẹghe, u ghi ghe ẹzẹ, amẹ ne ọ lẹ vbe ẹzẹ. Vbene Osa wẹ ne ọ gha la ẹre, erriọ ọ la, ẹ bẹghe. U ghi ghe ihunmwu ne ọ rre, u ghe erha ne ọ rre, vbene Osa wẹ ne iran zọ, vbene Osa wẹ ne iran mu ebe, vbene Osa wẹ ne iran ku ebe, erriọ ọ ye, ẹ bẹghe. Emwi hia fẹẹrẹ ne Osanobua yi, ehia mwẹ ọna, ehia mwẹ uviẹn, ehia mwẹ oghẹn. Ma ne emwa ne agbọn, emwi ne a mu ye ima obọ, ọ fo ne a na miẹn ezighizighi. Emwa ne agbọn, emwi ne a mu ye emwa ne agbọn obọ, a na miẹn ọkulo. Emwa ne a mu ye emwa ne agbọn obọ, a na miẹn ọ ma ghi gba. Emwi ne a mu ye emwa ne agbọn ka, a na miẹn eso wi vbọ. Emwi ne a mu ye emwa ne agbọn gbagba oghe, a na miẹn a ma ghi ru ẹse. Emwi ne a mu ye emwa ne agbọn rhie ehin, a na miẹn wẹ a ma ghi miẹn. Ẹhẹn, do bẹghe. Ọghe Osanobua ne ima ta ban, ehia gba, ehia mwẹ ọna, ehia mwẹ oghẹn. Osanobua wẹ ne iran la, ehia la. Ọghe emwa ne agbọn, ẹ ye vberriọ. Vbe ọ ghi na ye vberriọ hẹ, emwa ne agbọn keghi furre, emwa ne agbọn keghi gbe okpan ye ọmwa vbe owẹ. U ma khian gu mwẹ gberra. Emwa ne agbọn keghi mu emwi rre, iran ghi zighi ẹwa. Emwa ne agbọn keghi mu emwi rre, iran ghi rhia ẹwa. Emwa ne agbọn keghi mu emwi rre, iran ghi khirhiẹ okhirhi okhirhi, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ẹghẹ ne owẹn ya yan rre vbe owiẹ, ọ ya yan rre. Ẹghẹ ne owẹn ya de fua, ọ ya de fua. Erriọ uki vbe ye. Sokpan emwi ne emwa ne agbọn ru, gu mwẹ gberra, gu mwẹ sọe. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, u ma khian gu mwẹ gberra, ọ bun gbe vbe agbọn. Ebe ne ọ wan wẹ ẹghẹ ruẹ dee, mudia khẹ ẹghẹ ruẹ, a gha miẹn ẹghẹ ọghe uwẹ. Wa ghe uhunmwu otagbọn, miẹn emwi ne ọmwa agbọn ru, ke egbe ibiẹka, ke egbe ne ọ wan rẹn, ne ọ ghi mwẹ zin egbe rrọọ. Ne ọ ghi mwẹ zin egbe rrọọ, ẹre imẹ na wẹ ne u tama wẹ ẹdẹ nẹ na. Ọnii ọ ghi si ẹre ne ima na gu egbe, ọnii ọ si ẹre ne ima i na họn ẹmwẹ, ọnii ọ si ẹre ne agbọn i na lele uviẹn, ọnii ọ si ẹre ne a na ba ru egbe, ọnii ọ si ẹre ne a na gbe ẹzọ, ọnii ọ si ẹre ne a na gbe ẹzọ uwu unu, ọnii ọ si ẹre ne a na gbinna. Rhunmwuda, dadọghẹ ma mudia ye oviọn ghẹ, dadọghẹ ma mudia ye eke ne ọ ye, ne ọ sẹ ọre egbe, ẹghẹ ne ọ ya sẹ ọre egbe. A gha gha vbe wẹ ho ne ọ fian ke odaro nọ vbe. A gha gha otọ, wẹ ho ne I ya rrie ọghẹrhẹ gba wẹ. A gha ru ẹre, wẹ wẹ ne uwẹ rẹn ọnrẹn sẹ ọmwa vbe. Vberriọ, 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 ẹre oviọn ọghe Osanobua. Osanobua na rẹn emwi, ọ na ye wanna, a miẹn ona, ọ miẹn ọsẹgbe ọsẹgbe, a miẹn ọkadọkade. Vbene Osa ya ru emwi, erriọ ho ne uwẹ vbe ya ru emwi. Ma ne ma na gbọn, a tuti ruẹ ẹdẹ nẹ na. Ne u ghe vbene Osa ya ru emwi hiẹ, ne uwẹ vbe ya ru emwi vberriọ. A tuti ruẹ ẹdẹ nẹ na, ne uwẹ ye khirhi gbe, mudia khẹ ẹghẹ ruẹ. Ototọ wẹ dẹ nẹ na, ne uwẹ rhunmwuda rhulẹ ye odọ odaro Osanobua mudia khẹ wẹ. A tie uwẹ ẹdẹ nẹ na, ne uwẹ mu iwẹn ẹdagbọn ruẹ, ne uwẹ kulẹ rua ye Osanobua obọ. A tu tie uwẹ ẹdẹ nẹ na, ne u mudia, ẹghẹ ruẹ gha rre, ẹghẹ ruẹ gha sẹ. Ọ gha sẹ ẹghẹ ne uwẹ ya khian ne ọ wanrẹn. Ọ vbe de ẹghẹ ne uwẹ ya ye iruẹ emwi fo, esuku ne u yo na, ọ gha vbe fo. Ọ gha vbe sẹ ẹghẹ ne uwẹ ya ye erha. Ọ sẹ ẹghẹ ne uwẹ ya re iye, ọ sẹ ẹghẹ ne uwa ya rhie okhuo, ọ sẹ ẹghẹ ne uwa ya rọnmwẹ ọdọ, ọ sẹ ẹghẹ ne uwa ya miẹn iwinna. Iwinna ni, ọ vbe sẹ ẹghẹ ne uwa ya tọn mu vbọ, u vbe la vbe odukhunmwu. Ọ vbe sẹ ẹghẹ ne uwa ya mwẹ igho, ọ vbe sẹ ẹghẹ ne uwa vbe ya kha emwi sẹ. Ekhe na tan sẹ a na za ro, ẹghẹ ruẹ dee, ghẹ khin rhie igbe, ẹgbe ukpan ye ọmwa vbe owẹ. Ọ vbe sẹ egbe uwẹ ne uwẹ vbe do ọka ẹgbẹ. Ọ vbe sẹ egbe uwẹ ne uwẹ vbe do ọdiọn werriẹ. U gie sẹ ẹghẹ ni. Ẹ ye ẹbo gbe ọmwa vbe fua. Ẹ ye ẹtin khu ọmwa vbe ye odẹ rre. Ẹ rhulẹ gberra ọmwa vbe he. Ẹ rhie ihe ne ọ ma suẹ egbe. Nọyaẹnmwa Osanobua mwẹ ona vbene ọ ya mwamwa emwi hia. Ẹ i tutu wẹ o, ne u mudia ẹghẹ ruẹ gha rre. Ẹghẹ na ni a ma na wa ye na, iruẹmwi uwẹ ye, tota ye owa iruẹmwi ne u ye. Iwinna uwẹ ruẹ, tota ye iwinna ne u ruẹ. Uwẹ winna lele ọmwa, lele ọmwa ni ne u winna lele. Ọ ma he sẹ ẹghẹ uwẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ruẹ, ọmwa rhọkpa i sẹtin miẹn ruẹn ẹre. Emwikemwi ne uwẹ ru, wa khian ne ọ wanrẹn vbe ẹdẹ ọvbehe. Mudia khẹ Osa ne ọ sẹ ẹghẹ ruẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua, I khama wẹ wẹ ne iran mudia khẹ ruẹ, lahọ wo wo vbene u mwamwa agbọn na gie vbe si iran egbe, ne u ma mwẹ vbe si iran egbe, ne ọdiọn wẹ vbe si iran egbe, ne iyobọ vbe si iran egbe, ne afiangbe vbe si iran egbe, ye ne ima vbe ne ima gualọ ẹe, la baba, ẹ gi ima rhulẹ ko fian ko odaro ne uwẹ. U mwamwa ẹdagbọn mwamwa, u ghi hia gba ne ima, ne u ya mwẹ ọna ne ọ gha winhin, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.